Aba MCA korwa ase bunge ya North Mugirango County ya Nyamira bale mu MCA bwe ward ya Bakeira mu MCA bwe ward ya Mwagamo mu MCA omochole bwe kyama kyodio Mosedos Nyamanga naboigo abo bonsi banyarakaba niko banyarakaba bagwasokiri tukuli lero asibarekana komwegerera omujumbe bwe bunge yo muske cyoashi nyamoko kubwatekana hamana mangana abere gakurutiranwa ase chinsemecho Anamono aywa watranitio mojumbo yo moskecho nyamoko naboigo omojumbe omokoro omoske Joseph Kiangoi ba MCA abo niko banyakaba kobolie omojumbe omoskecho nyamoko nyarakabaga ko amasikani nelibagali nyarakabaga korera bamenyi be bunge yo amagendero lero na borangire libageri nte yabarai baito baire ngorake barai kerenga kimba bwate chinga kichiabo cyokogamba mweshimiwa Kiangoi nagambete chinga kichiae sai chi generation chiachenjiri twaikire Gen Z alpha ngo chere kurumaega enchira gambete taliera I expected y'abantu bande bagambe so naye ngo sabana amairanira yale geti mono okora manoko it's not a good show to our young people namba ibere obora iye mboliko ba defined no voice gose miaka gose bese bunorangani ile unatoa kwa mdomo defines who you are as a leader so nje naye gotebana na beko nyarekana bagakambare bakegamba nyetenta atwanire yita kwanyora ali bumwagamo era abutete busaime omanye koboro language yebuseri ocha koramira barayi bandegeti it is not proper so njenata ana umweshimiwa oregeti umweshimiwa nyamoko na barayi abaminto bara bali bachorire barenga kiyegeti tigabasikwe intwebu na barayi ba Nyamira County moso to North Mugirango ntutagiti korora amangana achakire korokana ase mitandao okonyora abarai basoire ko koramana engane yo koramana tilingana nkia ntubuna abarai abantu togochorwa abananchi nabo bakwamwa ningoko babero umugambi obo ase myaka 5 egento kende nataka kubatebi kuranjiri kurigunage kuba mbiya mono oyu go form MP go support nango moore chikura nagambete 1997 kiragamba 1997 track record te yonje bunanje ngukina boni gasaba chumbe bagambire North Mugirango asengenjo to chakero mochumbo kuruko Godfrey Masanyokeli oyo gambe to tigetere gasia na konyete chisukuru na konyete chikanisa mpaka naone kanisa ngo genda Masanyo begeta mabati ocho mochumbo kuruko nombui ombui gagajite ekerubo eiboni yekuruko Nyamira National Polytechnic oche nyamoko boni gana bwate track record yo koreta Nyamira University Nyamira nando ise kurigeri ebintu akore nabo monta ataneye ekenyamoko korete ekenyo yo korete no yo yagotebia aba North Mugirango ntuanya korra gento kenda korete lakini ande ndete gotebia aba North Mugirango na neba kero bugambyo ubu arenge na baketu arenge no konyonturika no ne miakene lakini ndete mbatebiga kero muntu namanyire ngia korete ndete ko bainyoria bamwaga mu baminto mose konyora watchman ije twali nyakenimo ekero chikaguche ibetwe ekero mwa tuhagenda so mujumbe nyamoko igagache police station yororo akabeka baskali yororo elinde ko enhance security ina kiato chaite ntubuna bamwagamo ekera gotegerera magani yaito otokorera ntubuna bamwagamo tutagete bona igo muntu oregeti paka 2027 no muske Joash Nyamache nyamoko nero mujumbe North Mugirango nero gotogwakirisha ali bunge nero koleta magani yaito okolira binte binge chibasari chako tebanga 2000 hakuna mwanafunzi hata mmoja ase North Mugirango apply onyora less than 5000